Yang jangan di Bengkulu udah macem-macem, tukang dagang juga semua ada. Bener rame di Tamblasuk. Yang nonton sayembara jangan lagi sifat yang muda, yang tua, sampai orang juga dibawa. Anak 12 dibawa semua, ada yang digendong, ada yang kuat. Dibawa-bawa semua seadanya. Raja Satria, apa mungkin diri sampean yang bernama Bambang Susilo? Mual salah kuta dan awani aku Bambang Susilo yang jadi jago malang dan sayembara. Thank you. Saya Ya kalau boleh tahu kira-kira ada tujuan maksud apa bisa sampai ini di tapal batas negeri Tambalasuket. Coba jelasin pada diri aku Bang Bang Sunting Rana. Selaku penjaga atau keamanan ini di negeri Tambelasuka. Wah, kalau itu kebetulan, kebenaran, kebenaran, kebetulan, kebenaran, kebetulan, kebenaran, kebetulan, kebetulan. Ya. Asal dimulai-mulai kita kuat kompak itu tukang gendang sama tukang rebab. Pantesan dari tadi juga berangkatnya bareng. Oh, berarti tiap itu juga sedaranya gitu. CS lagi dulu mah CS. Udah lama baru ketemu lagi zaman ngelacuk mah berdua-duaan. Alhamdulillah bisa ketemu kawan-kawan kita juga, teman kita ada yang dari Sarawak juga sampai. Bintang tamu dari Gending Pusaka Jaya Laksana Kombara. Ada Neng Nyai, Neng Ayah, pimpinan Jikongan. Ada tuh si Bontot Neng Itik. Jangan kaget kedatangan aku maka sampai nyaba kemari teh ini ada kepentingan. Ada yang dituju, ada yang dimaksud, terutama teh aku mengikut bebara. Oh iya, ngikut sembara. Sayembara. Dan mudah-mudahan we biar singkat terima deh, sebab kapan raja aku ini teh aku diutus. Waduh. Sampai bawa baja balat seada-adanya pasukan siluman jin genderuwo kalawahok diajak semua. Ada yang genderuwo tuh yang lagi ngegook. Kali we yang namanya juga usaha, pan yang namanya hidup mah kudu banyak ikhtiar kapan berusaha, syukur-syukur biar bisa. Kapan ini teh ada aturannya tadi. Siapa-siapa yang bisa ngalahin Bambang Cunting Celana, oh dalang lana, oh bapak lana, oh sunting rana, bakal dikasih hadiah Dewi Sutiragen si montok si denok kalau jalan duda dedot udah kayak pantat entok. Udah kayak yang di belakang tadi mendekat mobil. Bajunya juga sekarang mah kompak merah-merah. Udah kayak penari gending pusaka. Bagaimana kira-kira diterima atau tidak aku ngikut sembarang? Sayembara. Tapi kalau menurut aku mah segala ilmu pendapat udah lebih daripada cukup. Ini mah maaf bukan ngerasa sombong, kalau misalnya ngelawan juga udah mual bakalnya mampu, mual kuat. Apalagi inget di belakang mah tuh pasukan Denawa udah macem-macem. Seumpama masih dipertahankan ini mau nggak mau bakal dikepung bakul bayak pada mangap, baya mangap. Tuh. Yang di belakang liatin, weh ini kata ada wayangnya model begini. Cuman di Kerawang mah nggak ada wayang kulit. Kagak ada di Kerawang mah. Ada juga barong. Ya kalau menurut kaula, kalau memang udah menjadi tekad tanpa seperti itu, jangan tibang sekedar ngomong, buktiin sampai punya kegagahan bangsa Kutawa. Bakal mau ditangkap, bakal mau dipasang Waduh, bener gak disangka tiap dia jadi jago sayembara, tiap itu juga ilmunya udah lebih daripada cukup. Yang lagi sifat dilawan bari tenaga ilmu juga gak ada yang manjur, nggak ada kepengaruhan sama sekali. Kalau memang akang nggak mampu biar nanti nyai yang makan manyu. Maka manyuk. Nah, jadinya kalau yang lain mah nggak menjadi mengeanian kalau mukanya nyah mah. Yakin jadi berani. Nah, mundur, mundur, mundur. Belum tahu kali aku siapa. Jangan dianggap rupanya jelek soal pengerti ilmu mah. Ngelawan Bambang Sunting lananya. Dulu mah kita makan minuan. Kita dulu mah. Nualang kita dulu mah digilang-gilain orang. Hanya kita mencualangi orang ngatain gila. Tapi nggak ada yang ngajakin ngomong, ayo. Ayo be, apa jono be ya? Ngomong dewek-dewek banyak yang nggak dikatain gila. Nih, dengerin. Aku bisa nyanyi. Bukan cuma ini doang yang bisa nyanyi, aku juga sama. Yang ngoyang domblek. Yang ngoyang domblek. Ngoyang domblek. Ngoyang domblek. Ngoyang domblek. Ngoyang domblek. Pakai peletnya. Jelek. Tinggal nyemutin dah tuh. Jadi nyemutin nih yang nyawa, yang orang nyawa mah jangan dicemutin. Hah? Lagi malam mah numpang ngomongnya begini. Itunya mah yang namanya usaha kita mau enak, mau kagak, yang penting mah ada aja. Begitu aja dikurangin yang bener-bener. Nyemutin lah. Makanya paling ngaceng. Emang paling mana sih? Oh iya paling ngaceng. Mambo, orang ngaceng. Kayaknya mau udah kagak kali. Kalau orang ngaceng-ngaceng. Udah peluk. Mengimianan yang pengen tahu yang mundur udah banyak kayaknya. Tadi mengomong be pada begede-gede, buktinya mah nggak ada. Satu juga nggak ada yang bisa mengalahkan diri aku. Mang Mang nanya, nih aku yang maha maju. Oh rupanya ini lagi dagang baju. Maha maju. Lagi ngider. Bener banyak kalau itu bukan tibang satu ini tebalan denawa. Dilihatin mah dari tadi juga di belakang pantas atau kalau gitu mah. Jangan lari bangsa manusia, bangsa jurik, bangsa denawa juga ada masing-masing punya keahlian. Ada tuh denawa yang bisa ngegambar. Ada tuh yang bisa ngegopoh. Baik, biar nanti mau ditunggu pada dia. Dia yang bakal maju yang mengalahkan sampean. Jangan harap.